بسم الله الرحمن الرحيم. И цо яздинарг дӀа а доьшуш вайна, цуьнан гочдийр ду-кх вай. ТӀаккха Дала мукъалахь, шуна хӀара дегнаш чу кхочур болуш хаза тӀегӀан хӀара бу Дала мукъалахь кхунах. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадолор ду-кх вай. أيها الناس, хӀай нах, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхерийла шу. وفكروا في دنياكم وآخرتكم, шайн дуьненах ойла е, шайн эхартах ойла е. في حياتكم وموتكم, шайн дахарех ойла е, шайн валарех ойла е. Шаьш цӀахь долчу хенахь цхьанхьа новкъа довлаза долуш, я шайн карахь йолуш йолчу хенахь а, шайна тӀейогӀур йолуш йолчу хенан хьокъехь а ойла е. ХӀокху дуьненах лаьцна ойла йина шу боху. ХӀокху дуьнен чохь а ма дукха нах дӀабахана-кх хьалха дӀабаханчарах. ТӀехь баьхкинчарах ма дукха нах дӀабахана-кх. Оцу нахех лаьцна, кеп-кепара оцу нахех лаьцна ойла йича, ма дукха хӀума цаьргара тидам эца хӀума ду вайна, царах масал эца хӀума ду вайна. Хан яьккхира цара боху хӀокху дуьнен чохь, массо а кепара шаьш дийриг дан а деш, юттуш йолу гӀишлош йоттарца, беш болу белхаш барца, кхидерг дарца. Уьш а вайл а дукха а хилла уьш боху. Бахамаш дукха болуш хилла царна юккъехь, доьзалш вайл а дукха болуш берш хилла царах. وأشد منا قوة, вайл чӀогӀа гӀора долуш нах хилла царах. وتعميرا, еш йолу гӀишлош ярцийний, вайга е ца луш еш тӀехь йинаш бу царна юкъахь. فذهبت بهم الأيام, амма бакъду денош дӀабаьхьна-кх уьш берриге боху цо. كأن لم يكونوا, хилла боцуш санна, وأصبحوا خبرا من الأخبار, дуьйцуш долу хабаршех хабар хилла дӀабевли уьш. وأنتم على ما ساروا عليه سائرون, уьш цара бина болу некъ аша бийр болуш бу шуна. وإلى ما صاروا إليه صائرون, уьш баханчу метте шу а доьрзур долуш ду шуна. Шу хӀокху дуьнен чуьра арадевр ду шуна кешнашка. Шаьш Ӏийначул тӀехьа яккхий гӀаланаш чохь, даккхий цӀенош чохь, яккхий гӀаланаш чохь, шайн мух мел яккхий уьш хилчий, оцу чуьра арадевр ду шу. وسوف تنفردون بها. Оцу кешнашций шаьш дуьсур ду-кх шу боху. Шу хиллачул тӀехьа цхьаьна гулделла, сакъоьруш, самукъадолуш болчаьрций цхьаьна шаьш Ӏийначул тӀехьа, оцу кешнашций цхьаьна дуьсур ду шу. Шайн Ӏамалшций цхьаьна дуьсур ду шу, кхин цхьа а шуьца ваа воцуш, إن خيرا فخير, нагахь уьш дика хиллехь, диканех хир ду шу, وإن شرا فشر, нагахь уьш гӀонех хиллехь, гӀонех хир ду-кх шу. إلى يوم النشور, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى адам дерриге гӀаттор долу дене кхаччалц. وحين ذلك, оцу хенахь, ينفخ في الصور, Исрафил малико шен зурман чу хӀуп аьлла мохь тухур бу хьуна. فيقوم الناس من قبورهم, тӀаккха нах шайн кешнаш чуьра хьалагӀоттур бу хьуна, لرب العالمين, шаьш массо а Ӏаламан Да хилла волуш волчу АллахӀ Далла хьалагӀоттур бу хьуна уьш, حفاة, когаш Ӏуьйр болуш, بلا نعل, когахь маша а йоцуш. وعراة, берзан хир бу хьуна уьш, بلا ثياب, тӀехь тӀедоьхна духар доцуш, وغرلا, шайн дӀахадийна долу буьххьера чӀор тӀехь шен меттехь долуш хир бу хьуна уьш. حدث النبي صلى الله عليه وسلم بهذا, элчано дийцина и хабар шен хьадисехь. Ӏаишас элира цуьнга тӀаккха: يا رسول الله, и нах денбинчул тӀехьа берзан а болуш, шайн дӀахадийна долу чӀор тӀехь шен меттехь а долуш, уьш денбина дӀахӀиттийначу хенахь, оцу балхах цецъяьлла Ӏаишас хаьттира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, الرجال والنساء جميعا, божарий, зударий цхьаьна хир бу, ينظر بعضهم إلى بعض, уьш цхьаберш вукхаьрга хьежа а хьоьжуш. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إن الأمر أشد, цигахь хир болу болх вуно луьра бу хьуна, вуно чӀогӀа бу хьуна, من أن ينظر بعضهم إلى بعض, уьш цхьаберш вукхаьрга хьежа церан ойла хьовзарел а чӀогӀа ду хьуна цигахь хир долу хьал. إن الأمر أشد, цигахь хир болу болх вуно чӀогӀа бу хьуна, من أن ينظر الرجال إلى النساء, божаршна зударшка хьежа дог дарелла, я дагадарелла, я цу тӀе ойла хьовзарелла, أو النساء إلى الرجال, я зударий божаршка хьовсарелла, цигахь хир болу болх, гӀуно луьра бу хьуна. إنه أعظم, боккха болх бу хьуна иза, من أن تسأل الأم عن ولدها, нанас шен доьзалхочух лаьцна хоттур доцуш, ай шен доьзалхо цуьнан дага а вогӀур воцуш кепара луьра болх хир болуш бу хьуна цигахь, боккха болх хир бу хьуна иза. والابن عن أبيه, кӀант, делахь шен да мичахь ву те аьлла, шен да оцу кӀантана дага а вогӀур воцуш кепара боккха болх бу хьуна иза. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Оцу сур бохуш йолу, оцу зурман чу рог ю иза, Исрафил малико чу мохь тухур болуш йолу. Къематде тӀедеаний хоуьйтуш тухур йолу зурма ю иза, локхур йолу зурма ю иза. فإذا نفخ في الصور, оцу сур чу мохь тоьхначул тӀаьхьа, فلا أنساب بينهم, оцарна юккъахь гергарлонаш хир дац хьуна. Насаб, хьо цхьана тайпана тӀаьхьавозуш хилар, хьо цхьана тайпанах хилар, хьанегӀер, минегӀер бохуш, наха дуьнен чохь дозаллаш деш долу гергарлонаш дуй, со хьенан ву хаьий хьуна, со хьанегӀер, минегӀер ву хьуна бохуш долу. Массо а кеп-кепара наха дозаллаш деш хила долу и ансабаш, и гергарлонаш, فلا أنساب بينهم, царна юккъахь и гергарлонаш хир дац хьуна. ولا يتساءلون, и хоьттур дац хьуна цара царах лаьцна. Кхечу аятехь ма-аллара: إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Баккъалла и къематде герга догӀуш хенахь дегор долуш долу и латта, شيء عظيم, доккха хӀума ду хьуна иза. يوم ترونها, и гучу хенахь, تذهل كل مرضعة عما أرضعت. ХӀора бер дакхош йолчу зуда, цуьнан эс дӀагӀур ду хьуна цуьнан. Ай, дага а догӀур дац цуьнан, бер хьокъехь ойла карах ца долуш, шен эс дӀадахана хир ю иза, и кхерам дукха сов хиларна. وتضع كل ذات حمل حملها. Доьзалхочух мел йолчо шен доьзалхо охьатосур ву хьуна. وترى الناس سكارى, хьуна нах гур бу хьуна бехна болуш. وما هم بسكارى, делахь бехна хир бац хьуна уьш, чагӀар мелан я малар мелан бехна хир бац хьуна уьш. ولكن عذاب الله شديد. Делахь, и Делан Ӏазап дукха чӀогӀа хир ду хьуна. И дукха чӀогӀа хиларна, и болх дукха луьра хиларна, хир ду цаьргахь и хьал бехна болуш санна. Цигахь хир ду хьуна дегнаш кхераделла, бӀаьргаш охьатаьӀна. Оцу меттехь даржор ду хьуна тептарш. И тептарш муьлхаш ду хьуна аьлча, хьан Ӏамалаш тӀехь дӀаяздина долу тептарш ду хьуна уьш. ТӀаккха муъмин волчу стага хьаоьцур ду хьуна шен тептар аьрру куьйга. Керста волу стаг хьаоьцур ду хьуна шен тептар аьрру куьйга, шена букъ тӀехьа волу хьакховдош долуш. Амма шен аьтту агӀор тептар делларг, فيقول, эр ду хьуна цо боху, فرحا وسرورا, самукъадаьлла, хазахеташ волуш: هاؤم اقرءوا كتابيه, хьовсийша, дешийша сан тептар аьлла, цунах дозалла деш, воккхавуьйш, хазахеташ, эр ду цо боху, дешийша шен тептар, ай, чекхваьлла-кх экзаменах, чекхваьлларг воккха муха вуьйш хир вара? Дуьнен чохь дерг-м эхартахь долчун дуста хӀума дац, делахь, масал герга далош эр ду-кх вай иза. Цо эр ду боху: هاؤم اقرءوا كتابيه, хьовсийша, дешийша шен тептар, وأما من أوتي كتابه بشماله, аьрру куьйга шен тептар кховдийна хьаэцна хилларг, فيقول, эр ду цо, حزنا وغما, гӀегӀане волуш, балане волуш: يا ليتني لم أوت كتابيه, да висийла, суна хьаделла а ма деллера сан тептар, эр ду цо. ويدعو ثبورا, байтамал кхойкхур ду хьуна цо. وهناك, оцу меттехь, توضع الموازين, мизан терзанаш дӀахӀиттор ду хьуна. فتوزن فيها أعمال العباد, лайш шен Ӏамалш ерриге узур ю хьуна царна тӀехь, من خير, диканиг елахь. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Цхьа жимма мискъала зарра, ченан буьртигал, корехула малх зӀаьнар чу хьаьжчу хенахь хьуна оцу малх зӀаьнарехь ловш йолу ченан чиммаш дуй, оцарах буьлуш бу жимма болуш болу цхьана буьртигах олу боху мискъала зарра. Жима зингат ду аьлла а ду иза, зингат дуй, мел жима дерг оцуьнан барамехь, и хилийла, важа хилийла бен яц, кӀезиг хӀума ду-кх иза. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. КӀеззиг оцу мискъала зарратал барамехь дика хӀума дина волуш волу стагана, и шен дина долу дика цунна гур ду хьуна. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Оцу мискъала зарратал барамехь ахь дина долу кӀеззиг долу вон хӀума, и вон хӀума гур ду хьуна. قال الله تعالى, Дала аьлла: ونضع الموازين القسط. Оха хӀиттор ду хьуна нийсонан терзанаш. Ай, нийсо хир ю оцу тӀехь, цхьанне дена цхьа жимма долу хӀума тӀекхоссарций зулам дийр доцуш, я цхьанне дена цхьа жимма долу хӀума цуьнан терзан тӀера эшор доцуш. ونضع الموازين القسط يوم القيامة, къематденахь оцу нийсонан терзанаш дӀахӀиттор ду хьуна. فلا تظلم نفس شيئا. Цхьанне дегӀан зулам дийр долуш дац хьуна цхьанне хӀуманций, وإن كان مثقال حبة من خردل. Хардал буьртиг, горчичный буьртиг бу-кх и, горчица юй, оцу жима буьртиг бу-кх иза. Оцу хардал буьртиг барамехь хӀума и далахь, أتينا بها, оха и хьадохьур ду хьуна боху. وكفى بنا حاسبين. Тхо тоьар ду хьуна хьесап дан, и хӀума дагардан, ахь дина долу хӀума цхьа а хӀума тӀех ца долуьйтуш, хьан хӀума дагардан, и АллахӀ Дела سبحانه وتعالى тоьар ву хьуна хьесап дан. Оцу денахь нах и шайн тобанашций холчу хӀиттина бохкуш хир бу хьуна уьш. Шаьш хӀун дийр ду ца хууш. ويلحقهم من الغم والكرب ما لا يطيقون. Царна тӀебеана болу баламах, сингаттамах хир ду хьуна царна. Цаьрга ла ца лучу барамехь ницкъ бина хир ду царна и боху. Цаьрга тӀебеана болу сингаттам, тӀехӀоьттина болу, цаьргахь болу бала ла ца лучу хьолехь, холчу хӀиттина, вочу хьоле бевлла хир бу уьш. فيقول الناس, тӀаккха наха эр ду боху вовшех, оцу балера хьалхабовлар лоьхуш: ألا تنظرون من يشفع لكم؟ Шайн шафаӀат дан стаг лохур вацара аша. ШафаӀат дар оцу долчу хьолера, оцу болчу балхера шаьш хьалхадаха цхьа агӀо лоху, шафаӀат дан стаг лохур вацара аша. إلى ربكم, шайн Далла гергахь шайн шафаӀат дийр дерг. فيأتون آدم волчу богӀур бу хьуна уьш боху, عليه الصلاة والسلام. Адам пайхамар волчу баьхка, тӀаккха и волчохь ца карийна, ثم نوحا, Нухь волчу кхочур бу хьуна уьш, ثم إبراهيم, ИбрахӀим волчу кхочур бу хьуна уьш, عليهم السلام. ثم موسى, Муса волчу кхочур бу хьуна уьш тӀаккха, عليهم الصلاة والسلام. وكلهم يقدمون عذرا боху. Оцу массо а пайхамарш, уьш тӀе баха-бахана болу пайхамарш, цара дуьхьал шайна бехказло лахар ю боху. Цкъа къематденна болх дукха боккха хиларна. ثم يأتون إلى عيسى عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Ӏийса волчу кхочур бу хьуна уьш боху, Ӏийса пайхамар волчу, عليه الصلاة والسلام. Цуьнга эр ду цара, шайна шафаӀат дийр дацара аьлла, цуьнга доьхур ду цара, فيقول, цо эр ду боху: لست لها, ша вац оцунна, ولكن ائتوا محمدا عبدا, Мухьаммад бохуш лай волчу гӀо, غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Дала, سبحانه وتعالى, шен хьалха мел хилла долу, тӀаьхьа мел хилла долу къин гечдина волу Делан лай ву иза. فيأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элча волчу хьабогӀур бу хьуна уьш боху. فيقول, цо эр ду, مفتخرا بنعمة الله, и АллахӀ Дала шена и царна шафаӀатан меттиг шена елла хиларна, оцу ниӀматций воккхавуьйш, оцу ниӀматах дозалла деш, эр ду цо боху: أنا لها, ша ву-кх оцунна аьлла. فيستأذن من ربه عز وجل, шен Деле тӀаккха цо пурба доьхур ду боху. ويخر له ساجدا, оцу АллахӀ Далла сужуде охьагӀур ву и боху. ويضع الله عليه من محامده وحسن الثناء عليه ما لم يفتحه على أحد. ТӀаккха АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, оцу пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, даг чу тосур ду боху цуьнан. И АллахӀ Дела хаставар, и диканца хьехавар, цхьанне дена даг тесна доцург тосур ду боху цуьнан Дала. Цхьа дешнаш хир ду уьш, цхьанне дена дагадеана доцуш долу, и АллахӀ Дела хеставарех долуш. ТӀаккха فيدعه الله ما شاء الله. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, шена луъучул вуьтур ву боху оцу хьолехь тӀаккха. ثم يقول, тӀаккха эр ду Дала цуьнга: يا محمد, хӀай Мухьаммад, ارفع رأسك, хьалтӀабе хьайн корта, وقل, ала, вистхила, تسمع, хьо хезар ву хьуна, واشفع تشفع, шафаӀат де, хьоьга шафаӀат дойтур ду хьуна. وسل تعط, деха а деха, хьуна лур ду хьуна. Оцу денахь боху, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала вуссур ву хьуна шен лайшна юккъехь кхел ян а, царна юккъехь хьесап дан а. فيخلو بعبده المؤمن, шен муъмин волуш волу, шех тешаш хила волуш волу лайций АллахӀ Дела цхьаьнавер ву хьуна боху. وحده, цуьнца кхин цхьа а ваъ воцуш. ويضع عليه ستره, АллахӀ Дала шен пардо лоцур ду хьуна цунна тӀехула боху, дӀакъовлур ву иза. ويكلمه, къамел дийр ду цуьнца боху. ليس بينه وبينه ترجمان. Хьадисехь ма-дарра, АллахӀана цунна юккъехь цхьа а переводчик хир воцуш, цхьа а гочдеш верг хир воцуш. فيخبره, тӀаккха Дала довзуьйтур ду цуьнга боху. Дала эр ду цуьнга: بما عمل من ذنوبه. Цо дина долу къинош хьахор ду-кх цуьнга Дала. حتى يقر, шен лай, хьуна дагадогӀий хьуна, эцу денахь ахь хӀара-хӀара динчу хенахь бохуш, эцу лайно дагадогӀу шена олуш, Дала кхидолу къинош цуьнга хьахдеш, оцу лайно дуьхьал икърар йийр ю боху, хӀора хьан мел олуш долчунна дагадогӀу шена бохуш, ويعترف, къерий хир ву и боху, فيظهر الله عليه فضله. ТӀаккха эххаре АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен комаьршо гучуйоккхур ю боху цунна тӀехь. فيقول, эр ду цо цуьнга: قد سترتها عليك في الدنيا, ша дуьнен чохь хьуна хьулдинера хьан и къинош, ай, къайладаьхнера ша уьш, гучу ца довлуьйтуш, хьо юьхьӀаьржа ца хӀоттуьйтуш. وأنا أغفرها لك اليوم, ткъа ша тахана хьуна уьш гечдина, эцу къиношна гечдийр ду хьуна ша. وفي ذلك اليوم, оцу денахь хир ду хьуна боху, الحوض المورود. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовд, татол, хи, оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала пайхамарна диллина долу хи хир долуш ду иза, шена тӀе нах оьхур болуш. ماؤه أشد بياضا من اللبن. Цуьнан чохь долу хи шурал кӀай хир ду хьуна боху. وأحلى من العسل. Мазал мерза хир ду хьуна иза. وأطيب من ريح المسك. Уггар хаза хьожа йогӀуш хила долу Ӏатарел а хаза хьожа йолуш хир ду хьуна иза. طوله, цуьнан яхалла, شهر, цхьа бутт некъ барамехь шуьйра хир ду хьуна иза. Дехи, وعرضه, иштта шуьйра а хир ду хьуна иза цхьа бутт некъ барамехь. وآنيته كنجوم السماء. Цуьнан гондахьа охьаехкина йолу пхьегӀаш, كثرة وإضاءة, стигалахь долу седарчий санна дукха хир ю хьуна боху. Шайн дукхаллиций, шайн къегина хиларций, хаза хиларций. لا يرده إلا المؤمنون. Муъмин болуш болу лайш бен богӀур бац хьуна оцу хьовд татол тӀе хи мала. المتبعون لسنته, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа бовлуш берш. من يشرب منه شربة, оцу татол чуьра хин къурд бийр берг, لا يظمأ بعدها أبدا. Цкъа а цул тӀаьхьа, цкъа а цул тӀаьхьа хьогах хир вац хьуна и боху. Ай, ялсаман чохь тӀаккха цул тӀаьхьа цхьа а мала хӀума езар яц бохург дац иза, шайн марзонна, шайн дезан, шайн томан мер ду цара, амма бакъду хьагалло хьийзош хир бац уьш цул тӀаьхьа. أول الناس ورودا عليه فقراء المهاجرين. Уггар хьалха оцу татол тӀебогӀур берш мухӀажирш буй, Маккара дуьххьара хӀижрат дина Мединате баьхкина болу мухӀажирш, оцарах болу къенаш хир бу хьуна боху. وفي ذلك اليوم تدنى الشمس من الخلق. Оцу денахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала малх халкъан герга балор бу хьуна. حتى تكون قدر ميل. 1 мийла барамехь царна и герга хир болуш. Дийцина сахьабичо аьлла, мийла ца хаьа шена, и мийла, и яхалла юсташ наха лелош йолу мийла ю те иза, я иштта хьалхочу сурма юй, и бӀаьрг чу хьокхуш цхьа лелош, цхьа, иштта дечиг хуьлу-кх, и бӀаьргана хьокхуш цхьа Ӏаьржа туш гина хир ду шуна, цхьа Ӏарбашна юкъахь божарша лелош, натуральный деш долу и туш хьокхуш лелош хила ду церан, хӀунда аьлча, эцу тушо бӀаьрса дуй, оцу бӀаьрсана чӀогӀа пайде ду бохуш дуьйцу иза. ТӀаккха и зударша, дукха хьолахь зударша лелош ду и хӀума, делахь цхьаболчара божаршах лелош хила ду иза. Эцу чу Ӏуттуш йолу и дечиг, эцу, и гӀутакх дуй, эцуьнан, кегий цхьа шишанаш хуьлуш ду церан, и сурма чохь йолуш. Оцу чу Ӏуттуш юткъа дечка ю. Иза дечканех олу мийла, аьлла цо, иштта и мийла ю те иза, я и некъ буш хуьлуш йолу мийла ю те ца хаьа шена. فيكون الناس على قدر أعمالهم. Нах а оцу денахь хир бу хьуна, шайн шина йолу Ӏамалш юй, оцу Ӏамалш бараме хьаьжжина, في العرق, хьацаршкахь бохкуш хир бу хьуна уьш. فمنهم من يكون إلى كعبيه, царах цхьаверг хир ву хьуна, шен кога хьоркане и хьацар кхаьчча воллуш. ومنهم من يكون إلى ركبتيه, царах цхьаверг хир ву хьуна, и хьацар шен голе кхаьччарг. ومنهم من يكون إلى حقويه, цхьаверг шен хӀокху луге кхаьччарг хир ву хьуна царах. ومنهم من يلجمه العرق إلجاما, царах цхьаверг бага доьхкуш долу дуьрста санна, и хьацарш бага детталуш, оцу бараме кхаьччарг хир ву хьуна царах. ويظل الله من يشاء في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Оцу денахь АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шен ӀиндагӀехь кӀелвуьтур ву хьуна шена лууш верг. Оцу денахь, оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ доцург, кхин ӀиндагӀ хир доцуш долу оцу денахь. في ذلك اليوم, оцу денахь, يقول الله تعالى, эр ду хьуна: يا آدم, аьлла, эр ду цо Адам-пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. فيقول, эр ду Адамас: لبيك وسعديك والخير كله في يديك, аьлла, шен бина болу кхайкхамна жоп луш. فيقول, Дала эр ду цуьнга: أخرج بعث النار, жоьжахате дӀабохуьйтуш берш арабаха, من ذريتك, хьайн тӀаьхьенах. قال, эр ду цо: وما بعث النار, жоьжахате дӀабахийта безаш берш муьлш бу те? قال: من كل 1999. ХӀора эзарнах 999. فعند ذلك يشيب الصغير. Оцу хьолехь тӀаккха къежалур ву хьуна боху жиманиг тӀехь. وفي ذلك اليوم, оцу денахь, يوضع الصراط, сират тӀай дӀахӀоттор ду хьуна, على متن جهنم, жоьжахатин тӀехула, أدق من الشعرة, масал дуткъ хир ду хьуна иза, وأحد من السيف, тарал ира хир ду хьуна иза. وترسل الأمانة والرحم, тешам, аманат, рахьим, гергарло, и шиъ дӀакхоьцур ду хьуна. فيقومان جنبي الصراط, тӀаккха сират тӀайна дехьа-сехьа, يمينا وشمالا, аьтту агӀор оцу сират тӀайна аьрру агӀора дӀахӀуттур ду хьуна и шиъ. فيمر الناس عليه, тӀаккха оцу сират тӀай тӀехула адам дӀадолалур ду хьуна, على قدر أعمالهم, шайн шина йолу Ӏамалш юй, оцу Ӏамалшка хьаьжжина. تجري بهم أعمالهم, шайн Ӏамалш дӀабуьгур бу хьуна уьш, فمنهم, царах хир ву хьуна цхьаверг, бӀаьрг негӀар тоьхна далар санна, чехка дӀагӀур верг. ومنهم, царах хир ву хьуна, يمر كالبرق, тухуш долу ткъес санна, чекхвер верг хир ву хьуна царах. ومنهم من يمر يزحف, царах текхаш воьдуш верг хир ву хьуна. ومنهم ما بين ذلك, царах оцу хьелашна юккъерчу барамехь, кеп-кепара хьелашкахь болуш берш хир бу хьуна. ونبيكم صلى الله عليه وسلم, шу пайхамар, عليه الصلاة والسلام, قائم, лаьтташ хир ву хьуна, على الصراط, оцу сират тӀай тӀехь, يقول, Деле доьхуш хир ву иза: يا رب, хӀай везан Дела, سلم، سلم, хьалхавалийта ахь, хьалхавалийта ахь, бохуш, шен умматехь болчу нахана доӀа деш пайхамар хир ву хьуна. وفي حافتي الصراط, оцу сират тӀайна дехьа-сехьа كلاليب معلقة, дӀаоьхкина маӀарш ду хьуна, крючкиш. مأمورة, шайга омар дина ю уьш, تأخذ من أمرت به. Дала шайга дина долу омар цийний шайга хьалаца аьлларг хьалоцуш кадетташ хир ду уьш. فمخدوش ناج, оцу дӀабоьлхучарах хир ву хьуна цхьаверг, оцара кадиттина чекхваьлларг хир ву хьуна царах. ومكروس في النار, цара кадиттина озийна оцу тӀай тӀера чукхоьссинарг хир ву хьуна. في ذلك اليوم, оцу денахь, يتفرق الناس إلى فريقين, адам декъалур ду хьуна шина тобане. فريق في الجنة وفريق في السعير. Ялсамане гӀур йолуш тоба ю хьуна, жоьжахате гӀур йолуш тоба ю хьуна. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. И къемат сахьт дӀахӀуттучу денахь, يومئذ, оцу денахь, тӀечӀагӀдеш боху Дала: «يتفرقون», бекъалур бу хьуна и нах. «فأما الذين آمنوا», амма иман диллина берш, «وعملوا الصالحات», дика Ӏамалш йина хир берш, «فهم في روضة يحبرون», ялсаманехь хир бу хьуна уьш, «يحبرون», баккхий буьйш, самукъадаьлла, хазахеташ. «وأما الذين كفروا», амма керстанал динарш, «وكذبوا بآياتنا», и тхан аяташ, и тхан Къуръан харцдина хилларш, бакъ дац и бохуш, тӀе ца лоцуш, цуьнан инкарло еш, цунна дуьхьал бевлларш, «ولقاء الآخرة», эхартахь оха шаьш денбийриг хилар, оха шаьш гӀиттург хилар къобал ца деш, и хӀума харцдеш хилла берш, «فأولئك», и нах, «في العذاب», Ӏазапехь, «محضرون», лаьттар бу хьуна уьш. «فاتقوا الله عباد الله», АллахӀ Делах кхерийша, хӀай Делан лайш. «وخذوا لهذا اليوم عدته», оцу дийнан кечам кечбе, «فإنه مصيركم لا محالة», ца хилча, бер боцуш, дан хӀумма а доцуш тӀекхочур долуш, вайн тӀекхочур долу хьал ду иза. «وموعودكم», шуна хир ю аьлла чӀагӀо ю иза, тоьхна хан ю иза, «لا ريب فيه», цхьа а шеко яц цуьнан чохь. «وإنه على عظمه وشدته وهوله». И къемат де шен сийлаллиций, шен чӀагӀаллиций, шен кхерамаллиций, «ليكون يسيرا على المؤمنين». Иман диллина болуш болу нахана, муъмин хилла болу лайшна дай хир ду хьуна и де. «المتقين», Делах кхоьруш хилла болуш болу лайшна. «لأن الله يقول», АллахӀ Дала سبحانه وتعالى бохун дела: «وكان يوما على الكافرين عسيرا». И де дара иза керста нахана хала долуш, АллахӀ Дала аьлла дела, керста нахана и хала долу дела, муъмин болуш болу, Делах кхоьруш болчу нахана атта хир ду хьуна иза. Хьадисехь ма-дарра, шиъ ракаӀат суннат ламаз барамехь дай хир ду аьлла хьахийна ду иза бусулбачу стагана, иман диллина волчу, муъмин волчу стагана. «فآمنوا بالله», АллахӀ Деле иман диллийша, «واعلموا», шуна хаийла, «أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه». Шуна хаийла, и АллахӀ Дела سبحانه وتعالى хууш вуй шу догӀмаш чохь дерг, шу кийрахь дерг, «فاحذروه», цунах ларло. «اللهم فاطر السماوات والأرض», боху доӀа деш дерзадо шайхо хӀара шен хьехам. ХӀай стигланаш, лаьттанаш кхоьллина волу Дела, «عالم الغيب والشهادة», къайлаха дерг а, гуш дерг а хууш волу Дела, «نسألك», оха доьху хьоьга, «بأننا نشهد أنك أنت الله», тхо тоьшалла деш хиларций, хьо ву-кх АллахӀ аьлла, «لا إله إلا أنت», хьо воцург кхин Дела вац-кх, «الأحد», цхьаъ ву хьо, «الصمد», цхьа хӀумане хьо хьашт воцуш, амма ша мел долу хӀума хьоьга хьашт а долуш волу, «الذي لم يلد», эхь цхьа а вина вац ахь, «ولم يولد», хьой цхьаммо вина вац хьо, «ولم يكن له كفوا أحد», хьоьх тера цхьа а хьуна нийсархо ва а воцуш, хьоьх тера цхьа а ва а воцуш волу хӀай Дела. «يا ذا الجلال والإكرام», хӀай сийлаллин, возаллин Дела, «يا حي يا قيوم», хӀай дийна волуш волу, хьайн лайш шен белхашций дӀахӀоьттина лаьтташ хила волу хӀай Дела, «خفف عنا أهوال ذلك اليوم», тхуна дайде ахь оцу денахь хир йолуш йолу халонаш, «واجعلنا», тхо де ахь, «فيه», оцу дийнахь, «من السعداء», ирс долчарах, «وألحقنا بالصالحين», хьан дика хила болу лайшна тӀаьхьа дахийта ахь тхо, «يا رب العالمين», хӀай Ӏаламаш кхоьллина волу Дела, аларций берзабо шайх Мухьаммад Салихьас хӀара хьехам. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى дикачунна ла а дугӀуш, ладоьгӀучунах пайда а оьцуш, баккъалла оцу АллахӀ Делах теша а тешаш, оцу АллахӀ Делах шен кийра а вон хӀума дитарх ларлучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.